Malɛ kɛ nhiam, bia kɛ mal kɛ Nuer TV. Ruac banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ta̱a̱ dan cuc kɔn kɛ jɛ kɔn i̱ kɔn cual kɛ Nuɛri. Mi nak kɔ kɔn, mi mak kɔ kɔn ɛ juɔ̱ɔ̱r. Kä caŋ kɔ kɔn ɛ jiäk. Dee ni biɛt walɛ dee ni surrender kiɛ dee kɔr dan gaŋ. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, banɛ ruac kɛ tin bɛc bɛc tin kɔn tin jɛ kɔn kɛn tämɛ. Kä do̱r tin kɔn in thiek kɔ kɔn. Do̱r in thiek kɔ kɔn, ci bɛr ci kɛn gɔaa, ci murleni ci kɛn gɔw, ci tɛɛt ci kɛn gɔw. Tëëkɛ Nuɛri ti nɛn kɛ jɛ, kiɛ guic kɛn ɛn ɣöö mi lat jɛ ni ɣöö Nuɛr dee rɔɔdɛ gaŋ i̱ kɛn i̱ jiäkä. Ɛ kɛn i̱ Nuɛr cu rɔɔdɛ gaŋ ji̱ na̱kɛ gua̱n tɛɛr. Kä mi ci wi̱i̱ guic ji̱ kɛ kɛn i̱ tɔ̱tɔ̱ ti ruac inɔnɔ tin jakä Nuɛri kɛ ɣöö bi cuuc. Mi ji̱n i̱ guic i̱ location ikiɛn guäth tin kɔn tin tekɛ thi̱n. Kɛn ci kɛn thiek kɛ guäth tin kɔn tin te Nuɛri thi̱n. Nankɛ kɛ guäth kɔn tin Nuɛri thi̱n ci kɛ mɛ ŋäc kɔn ɛn tämɛ. Mi ji̱n wi̱i̱ rɛy wi̱c ki Juba. Nɔ bikɛ jiäk ɛn kɛn tekɛ rɛy ŋa̱ri. Gua̱th mi wakä mi nakä Nuɛri thi̱n, nakä Nuɛri dee wi̱ni, ci kɛn diɛɛr kɛ kɛ. Tin diɛɛr kɛn kɛ kɛ, kɛ kuäär tin kɔn tin jiäk kɛn kɛ, tin tɛɛr kɛn kɛ, tin ka̱m kɛ kɛ gua̱n tɛɛr. Kɛ kuäär, ca jiäk ɛn ɣöö jɛn gua̱th dan jiäk kɛ kuän thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ci Nuɛri ci kɛ cian dee ni wal ci kɛn päl. Lɔ right now, ci kɛn diɛɛr kɛ nɛy ti kɔn in cuc dee wi̱ni. Mi ruac kɔn kɛ dee wi̱c Nuɛri, ɛn ɣöö cuc kɔn thi̱n, yes, cuc kɔn thi̱n. Ɛnɔ, ciɛ cuɔc lɔr baŋ mi la wa cuc ŋakä cucɛ, ŋakä dɔ̱ŋ kui̱cɛ puɔr, you know, all those things kɛn la tuɔk la lar kɛ ŋakä kui̱cɛ puɔr kiɛ jɛn cɛ rɔɔdɛ luäŋ. Ciɛ kɛn tɔn ruac kɔn thi̱n ɔ. A dee kɔn kɛ mun mi di̱i̱t mi Kuoth ɛ ŋun mi dee kɔn a lat. La puɔr ci jɛ la riɛk kɔn. Riɛk dan jɛ nɛ, ci gua̱n tɛɛr, cɛ rɔɔdɛ jiɛc ni gua̱th dan a tëë thi̱n. Ni gua̱th dan tekɛ thi̱n kɛn gaat Nuɛri. Cɛ jiɛn kɛ mɛc kɛ ti di̱t, kɛ riɛl nhiali kɛ helicopter i̱ gunship ni, cɛ dhɔn Nuɛri cɛ jɛ wä däk. Pen ɛ Nuɛri ɣöö dee kɛ pur kɛ bɛl. Ɛnɔ pen ɛ Nuɛri ɣöö dee kɛn lat in daan dee kɛn dhɔr in dee kɛn pith kɛ jɛ, pen ɛ jɛ kɛ näk kɛ kɛ ciöt Doctor Riek Machar. Nɛmɛ mi ca ji̱ deny ni diaal ɛn ɣöö nakä Nuɛri kiɛ kua Nuɛri target ɛ Kiir Mayardit kɛ kui̱ ŋukɛ kɛ kui̱ Doctor Riek Machar. Ɛ mɛn ni tin kɔn tin nyier kɛ Doctor Riek Machar, ɛ kɛn ni tin kɔn tin mɛt kɛ ja̱a̱ŋ. Mi ji̱n guic jɛ, min wä rɛy kum kä Kiir Mayardit. Ci ram kɛl bi jek, bi lar ni wä Nuɛri gaŋ rɔɔdun. Nɔ, ko nyier kɛn Doctor Riek Machar, kɛn ni diaal kɔn tin dee wi̱ni. Kɛn ni tɔ̱ cuŋ kɛn kɛl kɛ Doctor Riek Machar. So, li̱w kɔn walɛ kɛ kui̱ ŋa, kɛ kui̱ Doctor Riek Machar. Ɛ mɛ nhiam, mɛn kɛn kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa, kɛn Nuɛri tɔ̱tɔ̱. Kɛn kɛn ɛ ŋa̱c ɛ Nuɛri mi nakä kɛ mɛ, cakɛ näk kɛ kui̱ Doctor Riek Machar. Kɛ thuɔ̱k Doctor Riek Machar ɛ Nuɛr, duundɛ ɣöö Nuɛr mi guɔ̱ɔ̱rkɛ kiɛ mi nhɔakɛ Nuɛri, kɛ ta̱a̱ dan bum kɛ jɛ. Cir mi thil Nuɛr diɛn mi ca ni target ɛ tämɛ rɛy wi̱c kä Juba mi la politician kiɛ siasin, ɛn ni Doctor Riek Machar. Ɛ Doctor Riek Machar kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ Gatdet Yakä, mëë ci yiëëdɛ cɛ jiɛn. Ce̱tkɛ Matip Nhial, mëë ci yiëëdɛ jiɛn. Nɛy ti go̱rkɛ kɛ. Ce̱tkɛ Simon Gatwec Dual, go̱rkɛ jɛ bän ɣöö jɛn, jɛ riɔr bä kɛ ɣöö ram kɛl mi cuŋ kɛ kui̱ Nuɛri. Mi guic kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ti̱ni, kɛ Nuɛri lat kɔn ciötkiɛn ti̱ni, ci tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ riar, kä kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m. Ɛ jɛn ɛ kuay lar ni ɣöö Nuɛri ci kɔn to̱l. Mi ci Gatdet Yakä cɛ riar, kä ci Matip Nhial cɛ riar. Tɛm right now ci duɔ̱n kɔn kɛ Doctor Riek Machar, kɛ Simon Gatwec Dual, kɛ tha̱a̱ŋ nath tin kɔn ɛ jiac kɛ rɔ̱diɛn, tin te dɔɔr in tämɛ te kɛɛl kɛ Nuɛri, tin kulɛ la respond gua̱thdan ca Nuɛri ca kɛ näk thi̱n ɛ juɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö nakä kɔn. Cikɛ nɛy tin kɔn in te rɛy wi̱c kä Juba, tin kɔn in cam ŋɛn i̱ mi̱th lɔrä baŋ, gua̱th mi nak kɛ Nuɛri thi̱n. Waŋkɛ duëlkiɛn, waŋkɛ dho̱rkiɛn, mɛn i̱ mun bä nakä jɛ kɛ chemical i̱ la incendiary weapon. Ɛn mun weri in tɛm right now, right kɔn, let's say it, kä Nasir, gua̱th i̱ dan i̱ ca bok, right now ca jɛ dee pith kɛ bɛl. Ko ji̱ chemical cɛ pɛn thi̱n, so cɛ gua̱th mɔ cɛ mun cɛ jɛ yar. Kɛ diaal a ti tuɔɔkɛ ni rɛy wi̱c kä Juba. Ɛ nɛy tin kɔn ti lo̱k kɛ Doctor Riek Machar, nɛy ti kɔn guic kɛ jɛn ɣöö Doctor Riek Machar yɛrɛ kɛ, a ko kɛn go̱o̱r kɛn kuääri kɛ kɛn cakɛ guur Nuɛri. Duŋni ɣöö ji̱n la ji̱ a guɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n lɛt mi gɔaa. Ji̱n mi thilɛ mi gɔaa mi lɛt di dee yi kul guɔ̱ɔ̱r di. Mi thilɛ mi gɔaa mi lɛt nɛɛku dee yi kul guɔ̱ɔ̱r di. Gua̱a̱th ɛ cuc kɛ Nuɛri mi jɛn gua̱a̱th la raar rɔ da̱a̱n nyuuth kɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn ram mi dee guɔ̱ɔ̱r Nuɛri. Duŋni ɣöö cɛ kɛn ko ci kɛn go̱o̱r ɣöö bikɛ Nuɛri bikɛn kɛ lɛt di kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, ci kɛn choose ni ɣöö bikɛ Nuɛri bikɛn kɛ näk. Kɛ nɛy tin kɔn näk kɛn kɛ, kɛ nɛy tin buɔ̱m buɔ̱m, tin kua cɛrkiɛn, cɛŋkiɛn di jiäk, kua kɛ lo̱k kɛ kɛn. Kɛ ɣöö ram mi mɔ mi dɔ̱ŋ ci mi jiäk lät mɔ cɛ lo̱k, diɛw jɛ ci jɛ dee target, kiɛ ci jɛ dee jiök nɔ mi lät mɔ mi jiäk. So kɛ kui̱c ɛmɔ, kua Nuɛri kɔn diaal, ci kɛ Nuɛri White Army kiɛ jiec ɛn bo̱r kua kɛ target kɛ ɣöö kɛn luäk kɛn Nuɛri, gaŋ kɛn Nuɛri, kɛ cueer kɛn ɛ nak nath, kɛ mac gan tin kɔn ti nak kɛ Nuɛri ni ciaŋ, kɛ wer kɛn ɛ cäŋ dɛr, kɛ kui̱c ɛmɔ nɛy ti nyier kɛ kɛ kiɛ lo̱k kɛ kɛ. Kɛ kɛn la future door Nuɛri mɔ, kɛ ɣöö ba Nuɛr ba cɔl ɛn ɣöö i̱ ɛ Nuɛr ɛn walɛ, tuɔɔkɛ kɛn i̱ tin kɔn ti la jiec ɛn bo̱r. Jiec ɛ bo̱r tëë thi̱n ɛ wal cɛ bi ben tuɔɔk ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi cual kɛ jɛ mɛ, ɛ i̱ jiec ɛn bo̱r bɛ tuɔɔk kɛ time i̱ ci Doctor Riek Machar i̱ cɛ kac dɔɔr. No, ciɛ jɛn. Jiec ɛn bo̱r tëë thi̱n ɛ wen. Ala tɛran kɛ juɔ̱ɔ̱r ti̱ti̱, Tɛɛt, Ja̱a̱ŋ, kɛ ti cual kɛ ti̱ni, Murleni, kɛ Bär, cɛ rɔɔdɛ pay tuɔk, tuɔk rɔɔd ni wal, ŋäc kɔnɛ, kɛ kui̱ ɣɔɔk, la ɣɔɔ kɔn la ka kual kɛ, kä kual kɛ gaat kɔn, so la kɛn nɛ kɔn kɛn ka gaŋ, gaŋ kɛn do̱r Nuɛri, tëë thi̱n ɛ wal. Kua ilɛ pay cɔli White Army, kiɛ Nuɛr White Army, kɛ ɣöö kɛn la kɛ rɔɔdiɛn ɛ bok, la kɛ rɔɔdiɛn ɛ buk kɛ puɔk, kɛ puɔk gɔal, kiɛ kɛ toc, kɛ ɣöö bi puɔ̱nydiɛn ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca jɛ bi lɛ cam ɛ nyi̱i̱th, so mi wä kɛn gua̱a̱th dan wä kɛn nyin kɛn wä kɛn go̱r thi̱n. Jɛn i̱ ca kɛ cu cɔl ɛnɔnɔ, diɛw jɛ kɛ ji̱ British bä, kɛn i̱ ti kɔn i̱ cual kɛ Nuɛr ɛn ɣöö i̱ kɛ Nuɛr White Army, kiɛ gaat Nuɛr la ŋuɛn Nuɛr kɔn ti la rɔ̱diɛn jiɛc mi tëk mi jiäk cal kɛn ɛ kiɛn, bikɛ rɔ̱diɛn jiɛc kä bikɛn gua̱a̱k ko̱r ɛmɔni kɛ bikɛ nɛ kiɛn bikɛn kɔ gam. So ti ti̱ni kɛn diaal ŋäc kɔn kɛ. Mi ruac kɔn walɛ ni ɣöö Nuɛr wä kɔn gua̱a̱th in diɛn, dee kɔn daan thiec ɛn ɣöö nɛy tin kɔn tin nyier kɛ kɔn. Nɛy tin kɔn tin lo̱k kɛ Nuɛri. Tin jak Nuɛri kɛ ɣöö bakɛ näk kɛ wär kɛn cäŋ dɛr. Mi guic kɔnɛ, ɛŋu mi dee lät kä kɛ kɛ gua̱a̱th in bëë. Kɔn tämɛ, ko̱r diaal ti bikɛ thuɔ̱k, banɛ nyɔk loc rɛy malä. Bi ciaŋ jiääk ɛmɛ, mi ciaŋ ɛ kɔn ɛ bɛ thuɔ̱k, kä kɛn itin kɔn ɛ a kɔn kulɛ ciaŋ ɛ jiääk yɛn Nuɛri. Ŋu mi bi tuɔɔk kä kɛ. Ŋu mi ba lät kä kɛ. Kɛ kɛn itin kɔn ɛ bi kɔn ruac run. Kɛ thuɔ̱kdɛ lar jɛ yɛn tämɛ, kɔn Nuɛri, kɔn ti kɔn kɛ cieŋdɛ bɛc bɛc. Ti go̱r dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ pɛl. Mɔ kɔn kɛ pɛl diɛw jɛn wä nyi kɔn diaal bikɛ gɔw. Duundɛ mɔ ti ci kɔn kɛ pɛl, ci kɔn bi gɔw. Bi kɔn nyɔk a loc rɛy riŋni, ce̱tkɛ ta̱a̱dan ti kɔn rɛy riŋni ɛn tämɛ. Gua̱n tɛɛran dee kɔn a ŋäc a cäŋ a gatdan, kiɛ gua̱ndan, kiɛ nyimandan, mi ca dap la Nuɛr, kä cɛ Nuɛr yɛ päl ya, ɛ kuäth ɛ Nuɛr kɛ wɛr kɛn cäŋ. Ci kɔn dee guic ni wä ram ɛmɔ ɛ Nuɛr, kiɛ ro̱ŋ ɛ kɔ bɛ te rɛy Nuɛri. Yes, la naath päl kɛ kɛ, but pälikä, a jɛn ɛ yɛr kɔn. Ram mi lɛn mi jiääk ɛ ŋäcɛ, ca ja päl kɛ kɛ, ram mi kui̱cɛ lo̱ cɛ, mi cɛ ŋa̱cɛ ni wä cɛ duer cɛ lat kä ba jɛ luäk kä bɛ nhɔk ram mi la ŋa̱c kɛ ni wä jɛn cɛ bɛl wi̱dɛ. Ba ram mi mɔ wen ɛ jɛn kɛ wee wee, cäŋ ca jɛ luäk bɛ nyɔk ni kath rɔ̱diɛn kɛ mi kuanyɛ jɛ ram mɔ ci ram mi gɔaa. Nuɛri cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl, gua̱n tɛɛr, ci kɔn bi joc lɔrä baaŋ, ɛ ti kɔn tɔ̱ɔ̱c kɛ. Gua̱n tɛɛr ban jɛ joc kɛ ruac, ban jɛ joc kɛ ko̱r, ban jɛ joc kɛ gua̱r, kɛ dup diaal kɔn dee kɔn gua̱n tɛɛr dee kɔn joc kɛ kɛ. Mɛn di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö la̱nhɛ Kuoth nhiam, kɛ ɣöö bɛ kɔn kula bo̱o̱th, bɛ kɔn muc kɛ pual pua̱ny, kɛ ɣöö banɛ do̱ran banɛ jɛ kulɛ naŋ nhiam. Thil do̱r mi bo̱o̱th nhiam, kä thil do̱r mi ba kɛk, mi ca jɛ kek inɛkɛ. Mi ci kɔn lɛt ɛn walɛ kɔn ni ti ti la ŋuɛ̈ni ti in tämɛ. Thil gua̱a̱p bi do̱ran bo̱o̱th thi̱n. So do̱ran ba kɛk kɛ kɔn, ba kɛk kɛ kä ba kɛk kɛ ji̱. Ɛn cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Duundɛ ɣöö do̱ran ba jɛ yar ni tin kɔn, tin la ŋuɛ̈ni, tin ca duɔ̱ɔ̱p jiäkni tin ca jɛ mɛ kä ɣöö cɔl kɛn raddiɛn mi gaŋ Nuɛr ni ɣöö ram mɔ ram mi jiäk. Ce̱tkɛ mɛn tuɔɔk ni ti kɔn in te rɛy wi̱c kä Juba. Cikɛ kɛn diaal, duundɛ ɣöö tha̱a̱ŋdiɛn kɔn in cam kɛ yio̱w, tin cam kɛ riɛm Nuɛri. A jɛn yio̱w dan a go̱o̱ri nyuak yɛ kɛɛl bia te mal.